Croeso I Galwch Acw, y gyfres ble fydd 3 dysgwr o Ddyffryn Clwyd yn coginio pryd 3 chwrs mawreddog i'w gilydd ac I mina. Voice bach. Y dysgwyr ydy Tom Trevelyan sy'n gyn seiciatrydd, Noriko Vernon o Japan yn wreiddiol, a'r brif athrawes sydd bellach wedi ymddeol Mary Steele. Ac mi fydd y tiwtor Cymraeg Ioan Talfryn efo nhw I siarad am y fwydlen. Bwydlen ddiddorol iawn. Siopa am fwyd. Moron. A pharatoi a choginio'r pryd. Beth ydy'r sŵn yna, Tom? I gyd yn Gymraeg. Mae'n anodd iawn coginio a treiglo ar un pryd. Diolch yn fawr. Braf cael eich gwybod. Diolch yn fawr. Helo na, sy'n mai a chroeso i'r rhaglen ola yn y gyfres yma o Galwch Acw. A heddiw, da ni ym mhentre tawel Llanefydd, ger Dimbych. A thro Tom Trevelyan ydy hi I baratoi pryd blasus 3 chwrs. Felly dowch I gyfarfod, Tom. Tom dwi, Thomas Rhys Trevelyan. Dwi'n byw yn Llanefydd. Wedi bod yma ers 1983. Ac wedi gweithio yn yr eg I eg NHS tan 2003. Ac ar ôl ymddeol, nes I dechrau siarad Cymraeg. Dysgu Cymraeg. Rhywbeth ar hap a ddamwain oedd o. Roedd rhaid I Gareth yn Gymraeg I dechrau dysgu Cymraeg ac os y gwaith hi, esi efo hi I cadw cymni. Ac rhywsyd ar ôl 6 wythnos ges I fy mathu ac dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg ers hynny. Dwi wrth y modd dysgu Cymraeg, ond mae'n mwy na hynny rwan. Mae wedi dod yn rhan o fy mywyd bob dydd ac dwi jyst byw trwy'r cyfrwng Cymraeg. Mae gen I technic dwi'n argymell. Os da chi'n dechrau siarad efo rhywun sy'n Cymro, da chi'n gwybod bod nhw'n siarad Cymraeg, a mae nhw'n mynnu siarad Saesneg, da chi'n deud wrthyn nhw, da chi'n gallu siarad Saesneg os da chi am, ond os da chi siarad Saesneg, siarad yn ara iawn, ac os dwi ddim yn dallt y Saesneg da o gwbl. Ac of course mae nhw'n chwerthin yn symud i'r Cymraeg yn syth. Dwi'n edrych ymlaen yn arw at y her o goginio achos mae'n 20 mlynedd ers I mi coginio pryd o fwyd 3 chwrs I deud y treiglad yn gwir. Hoff air Cymraeg. Pendwmpian. Wel, Tom, bwydlen ddiddorol iawn. O'n i'n edrych ar y fwydlen yma, ac o'n i'n meddwl I fi'n hyn, dysgodd fi ddim syniad o gwbl beth yw dim swm Cymreig, a baw Cymreig, wel, na I ddim dweud beth dwi'n meddwl ydy hynny, a pot stickers madach. Allet ti esbonio, os gweled i'n dda, I fi beth yw'r bwyd sydd ar y fwydlen gyda ti fan hyn? Wel, Rhan, rhywbeth Tsieineaidd ydy dim swm yn y bôn. Right. Rhan o dim swm Cymraeg ydy pot stickers. Beth ydych chi'n neud efo pot stickers yw rhoi fo mewn padell ac ffrio nhw, wedyn stemio nhw, ac ar ôl I chi orffen, bydd yr pot stickers yn sticio i'r pot. Dyna'r rheswm am yr enw. Dwi'n gweld. A pan da chi'n bwyta nhw, mae nhw yn cras, yn gras, crispy, ac yn feddal ar yr un pryd. Reit, diddorol. Y cwrs nesa dych chi'n mynd I wneud ydy brestiau cyw iar. Iar wedi stwffio efo bar y lawr, cennin ac lemon. A wedyn teisen nionod neu winons, ie? Wel, mae hynny yn treddol iawn. Mae dych chi'n neud i'w rhoi teiniau o winons a tatws wedi
slisio. Reit. Coginio fo mewn yn y popty. Ie, mae hwnna'n rhywbeth blasus iawn. Ydy. Y cwrs nesaf sydd gen ti fan hyn ydy bara planc neu bara llech. Gallu di esbonio rhywfaint beth yw hwnna? Be da chi'n neud yw paratoi y toes. Ie, toes. Ac yn lle rhoi fo yn y popty, da chi'n rhoi fo ar y maen, neu ar ffrimpan hearn bwrw. A da chi'n coginio fo ar dop popty. A wedyn, tart tatin. Tart tatin. O, tata a Ffrangeg ydy hwnna? Ffrangeg, ie. O, ie. Esgusodwch fy Ffrangeg. Yr unig pudding Ie. dwi'n gallu coginio. Iawn. I siopa, felly, iawn? I'r siopa? I siopa. Ffwrdd ni. I'r siopa amdani. Rai Tom, dyma ni. Felly na den, dy fwydlen di, mae gen ti lawer o gynhwysion arbenigol fan hyn. Cos enghraifft, bresych, ia? Beth i bresych? O cabbage. Cabbage, ie. Ond mae gen ti deip arbennig. O napa. Beth i napa? Chinese cabbage. Felly bresych Tsineaidd. Iawn. A wedyn, ti'n coginio bara, mae gen ti 3 math o flawd. Felly ti'n arbenigol iawn. Felly mae gen ti... Spelt gwenydd cyflawn. Ia. Sy'n wholemeal, ydy? Ie, cyflawn ydy whole, felly blawd cyflawn ydy wholemeal flour, ie. A wedyn, mi wyt ti'n cael un math arall o flawd ar gyfer saws, dwi'n meddwl, ie? Blawd... Blawd id. Blawd id, cornflour, ie, blawd id. Rhaid, dwi'n rhoi prawf i ti nawr. Anodd. Rhaid, dwi'n mynd i roi Saesneg i ti, dwi'n eisiau ti roi Gymraeg i fi, oce? Whoops. Lava bread. Bara lawr. Beth am yeast? Birim. Saltless butter? Menyn. Ia. Heb halen. Menyn heb halen, ia. Un arall, dydyn ni light soya sauce. Saws soy sgafn. Le felly, dyn ni'n barod. Iawn. Mewn ni'r siop. Ffwrdd ni. Tip in the waith shop am fanna. The fruit together. A maen nhw'n dangos, a mae wir yn dda i un arall ydi. Gobeithio bod chi ddim. A dyma'r blawd. Stwff coginio fan hyn, gwneud bara. O, birim yma. Right, birim, ia. Birim sych di hwnna, ia. Wedi sychu. Birim sych, ie, wedi sychu. Bara id. Blawd id. Blawd id, ie. Blawd id, ia. Blawd cri. Blawd cryf gwyn, ti eisiau, ia? Blawd gwyn cri. Blawd gwyn cryf, ia. Ac y blawd, da ni gyd yn gwybod. Blawd gwyn. Blawd gwyn plaim, ia. Plaim. Iawn. Dyna ni. Right, rhwng fan hyn dwi'n meddwl. A dyma'r saws soy. Right, Mae 2 fath o saws soy sy'n bwysig. ia. Saws soy tywyll. Ia. Da chi'n defnyddio hwn am y lliw, dim am y flas. Right. Ond saws soy sgafn, Ia. da chi'n defnyddio am y flas. Ond dyna ni. Right. Sbia. Be di hwnna? Be di hwnna? Sosban? Ie, sosban. Sosban ydi sosban? Ie, pa seis? S-O-S. Pa faint? Pa Am faint? O, pa faint? O, fach. Fach. Sosban fach. Sosban. Fawr. Ti'n gwybod y gan? Sosban fach. Ie. Sosban fach yn berwi ar y tân. Sosban fawr yn berwi ar y llawr. A'r gath Wedi sgramo Johnny bach. Ti ddim yn fi'n rygbi. Na chi. Ac ar ôl bwtcher ar gân, nesa at y cigydd lleol. Iawn ti Tom, pa fath o gig wyt ti yn mynd i'w brynu nawr? Bys i gyda ni cigoen Ia. a'r ciwiar. Ciwiar. Gair pedar. Peter. Mae nhw'n ffresh, na fi? Yndyn.
Ag y lleol. Be dwi eisiau yw rhyw fath o cig moch, a dwi angen malu'r cig. Right. Ond dwi angen dipyn bach o fraster arno fo. Ti eisiau pork steak? Oes, dyna'r peth, ia. There's no way. Ia. Dwi. Faint sy'n arni i chi? 1 bint ar 15 a 96. Sgwelwch y dda. Popeth i gymryd. Mae'n dwi gen i. Dyna ti newid. Dewch yn fawr iawn. 20 bint. Diolch yn fawr iawn. Ac yna i chwilio am fara lawr. Wel, dyna ni, dyma'r bara lawr. Ond mewn tiniau, be am y flas arno fo? Bara lawr yn hallt. Yn hallt. Dod o'r môr. Yn dod o'r môr, wrth gwrs, gwymon. Ond y prif beth ydy, bys chi jyst ddim yn bwyta bara lawr ar ei ben ei hun, rhaid i chi gymysgu bara lawr gyda ceir. Ie, mae'n ddiflas. Mae rhywun dwi'n nabod wedi disgyfrio bara lawr ar ei ben ei hun fel byd y fflem. Ond dwi ddim yn mynd i weini fflem i chdi. Na. Ti wedi cael popeth, Rhan? Popeth dwi eisiau. Faint sy'n i chi? 1977. Sorry, 1977. Drwy gynnau. Diolch. Wel, hynny'n eitha di-boen. Oedd? Ia. Ond nawr, Ia. y peth yw coginio popeth. Wel, Diolch yn Diolch yn fawr chi. mae'n gwaith ni drosodd, a mae dy waith di ar fin cychwyn. Ie, ydych chi'n dweud rhywbeth wir. Wirioneddol wir. Ie, dyna ni. Wel, dyna ni, mae popeth yn ei le, a mae Ioan a Tom yn barod i goginio pryd uchelgeisiol iawn, a very ambitious meal. A fydd dim swm Tom yn plesio, dim symiad. Mi fydd rhaid i chi ddod yn ôl ar ôl yr egwyl i weld.